siinä on haukit. Naku suve tikka. Yhden puolen teisen kilossa sain just kätteen. Aattelin kuin suur se on. Tumpa vesti. Se on suurempi. Opa. No minä vaan panna. No tule tule. Ops, käs. Kous kofaka. No näet. Lain tuli ära. Kus hüppu on. No, see on juba kuskil 2,5. Jõudsin just kohale ja kala juba otsas. No, väike ahven. On täitsa väike pole, aga no, paras. Kala siin on. No, midagi tuli otsa. Võib näida, mis on. Haugu ahven. Oh, kena ahven. Korralik ahven, eh? Siuke tunne, et ahvenad on mulle siia paadi juurde tulnud. Kohe vaatame, kas on parvamus siin. Jep, ahvena parvamus siin samas. Mina mul kui loobin ja loobin. Ahvena on mul nina ees siin. Lase ainult vette ja kohe tuleb. Kadusid ära nende. Sõna siin vist ära. Kalles ühe sain just nüüd, tuli hästi suur ahven otsa. Op, otsas. Teised asjad ka kaasa, kui ma tean, et oleks teadnud, et kala niimoodi tuleb. Paadi alt.